Hola, buenas. ¿Qué tal? Un gusto de saludarlas. Vamos a mostrar algunas hobbies que tienen los profesores. En esta oportunidad me ha correspondido mostrarles eh, algunas facetas distintas que a lo mejor ustedes no conocían. Bueno, y una de mis facetas es tocar guitarra, sobre todo en aquellos momentos cuando estoy cansado o quiero despejar mi mente, me relajo tocando la guitarra. Así que les quiero mostrar algo específicamente un tema. eh, Uno, porque la verdad estoy con un problema de la garganta. Este tema se llama Canción para mi muerte, de Charly García. Estos son temas que se tocan comúnmente en grupos familiares o en fogatas en la noche. Uno se entretiene con los amigos, con la familia. Ya, así que les voy a mostrar un poco. No canto muy bien, o canto bien pero se escucha mal. No sé cómo ustedes lo quieran interpretar. Ya, así que les voy a entonar algo de este, al menos un par de estrofas. Hubo un tiempo en que fui hermoso y fui libre de verdad. Guardaba todos mis sueños en castillos de cristal. Poco a poco fui creciendo y mis fábulas de amor se fueron desvaneciendo como pompas de jabón. Te encontraré una mañana dentro de mi habitación y prepararás la cama para dos. Larga la carretera cuando uno mira atrás, cruzando las fronteras, date cuenta quizás, tómate del pasamar, porque antes de llegar se aferraron mil ancianos que no se fueron igual. Te encontraré una mañana dentro de mi habitación y prepararás la cama para dos. Espero que les haya gustado, perdonen lo poco, pero lo poco bueno. Yo sé que ustedes están diciéndome otra, pero la verdad es que dejémoslo para otra oportunidad. Además que les pido disculpas porque estoy de verdad un poco disfónico. Lo hice con mucho cariño, así que espero que lo disfruten. Nos vemos nuevamente en este segundo ciclo. Un abrazo.